مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تدأ قوم دي على الله, عيال عيال الله من آيات الله kecuali turun kepada mereka as-sakinah ketenteraman dan kenyamanan wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala wa bihi bil malaikah dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu wa zakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya, di masyarakat atas. Mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini, mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis Qudsi, "Kumumangfuran lakum". Silakan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian. بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق اجمعين ورازقهم وما من دابه في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين واشهد ان محمدا عبده ورسوله السيد الامين صلى الله عليه وعلى اله الطيبين وازواجه الطاهرات امهات المؤمنين وأصحابه الغر الميمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يمتاز فيه أصحاب الشمال عن يعني أصحاب اليمين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون وأيتها المسلمات رب الأرض والسماوات فإنه قد فاز المتقون Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Bapa bapa dan ibu ibu, saudara saudara dan saudari, -saudari serta adik adik dan anak anak jemaah salat subuh di masjid Zaid bin Thabit radhiyallahu taalaanhu pekan baru ataupun yang mendengarkan melalui Radio Rabbani 91,1 FM atau melalui media yang menyaksikan dimanapun berada Alhamdulillah subuh ini atas nikmat Allah kita kembali bisa menikmati kebersamaan ini setelah sholat subuh berjamaah kita pun duduk bersama mudah-mudahan termasuk hamba-hamba yang bersyukur dan senantiasa berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala sehingga kita pun senantiasa diingat Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu mari kita bersyukur atas nikmat ini. Semoga Allah tambah di hari-hari nanti. Kau muslimin dan muslimat, salam dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wasalam para istrinya, anak-anak dan keturunannya, para sahabat yang setia di jalannya, berjihad bersamanya, para tabi'in dan siapapun yang istiqamah di atas jalannya sampai hari kiamat. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Tidak lupa pula kita berdoa untuk orang-orang tua kita, Ayah, ibu, saudara dan saudari, karib kerabat, para guru, para abuya, para ustaz, ustazah, para ulama yang telah mengajari kita ilmu yang mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita. Semoga yang masih hidup Allah berikan taufik, Allah bimbing dengan hidayah diberikan keberkahan dalam hidup sampai akhirnya husnul khatimah menghadap ilahi bagi yang sudah mendahului kita mudah-mudahan Allah cahayakan kuburannya dan Allah liputi dengan rahmatnya amin khususnya imam kita asy-syafi'i rahimahullahu taala yang pada kesempatan ini kita bersama-sama duduk mengemis ilmu kepadanya melalui kitabnya Arisana kepada Allah kita memohon kepada Allah mudahkan untuk memahaminya amin kaum muslimin dan muslimat rahimanillah wa iyyakum masih dalam bab tentang fardhu shalah Alladhi dalal kitab Thumma sunnah ala man tazulu anhu bil Tentang kewajiban salat Yang mana Al-Quranul Karim Dan as-sunnah al nabawiyyah as-sharifah Menunjukkan Ada di antara kita yang Kewajiban itu Terangkat daripadanya Artinya tidak diwajibkan pada saat itu dia melaksanakannya ada yang diwajibkan untuk mengqadanya dan ada yang tidak diwajibkan berbeda dengan puasa puasa memang wajib diqadha kita sampai pada alinea ke-352 berkata imam ash syafii rahimahullah sampai di dan wa kana salah satu yang terbaik. salah puasa itu berbeda dengan salat fi anna lil yang ta'khirahu ta bahwa orang yang musafir boleh melambatkannya an syahri ramadhan yang mengundurnya dari bulan ramadhan ke bulan yang lain bila dia musa, musafir dan ulama mengatakan musafirnya mesti dalam ketaatan tapi sebagian mengatakan sekalipun musafirnya dalam keadaan maksiat tapi dia punya uzur karena musafir tadi wallahu taala alam tentu saja kita tidak apa e, kalau musafir janganlah berniat maksiat dah nah Walaysa lahu tarku yaumin la yusalli fihi salat as-safar. Tapi tidak boleh ada hari yang dilewati tanpa mendirikan salat sekalipun musa, musafir. Ada salat musafir pula. Yaitu di qasar atau di jamak atau dua-duanya. Nah. Wa kana as-sawmu shahran min ithnay shahran. Puasa itu satu bulan dari dua belas bulan kan hanya di bulan Ramadhan saja. Wakana fi ahd ashar shahran khaliyan min fardh saum. Sedangkan sebelas bulannya dia kosong dari kewajiban puasa. Bagian kosong dari puasa dari kewajiban berpuasa. Tapi kalau sunatnya ada ya pak ya. Nah. Walam yakun ahadun minar rijal mutiqan bil fi'li lis khaliyan min as dan tidak satu orang pun laki-laki yang sanggup ya bil fi'l lis yang benar-benar sanggup untuk salat khaliyan min as kosong dari kewajiban salat selama dia masih sanggup untuk salat dia tidak kosong dari kewajiban salat maka kalau puasa tidak ada Masa kosongnya dari kewajiban Salat Eh puasa Selain bulan Ramadhan kosong Tidak wajib puasa Sedangkan salat tidak Selama masih sanggup Selama masih sanggup Untuk mengerjakannya Tak ada masa kosongnya Mesti selalu salat Lima waktu sehari semalam Apa maknanya Yang sanggup Masih sanggup berdiri-berdiri kalau tidak sanggup berdiri, sanggup duduk, duduk. Tak sanggup duduk, sanggup berbaring, berbaring. Tak sanggup juga sambil berbaring. Nah, sambil mengedipkan mata. Nah, kalau tidak lagi mengedipkan mata, berarti tidak berkedip lagi matanya. Ya, disolatkan lagi. Jadi, disolatkan. Ya, kalau tidak bisa berkedip matanya lagi, disolatkan. Allah Mustafa. Oleh itu Allah bedakan antara hukum puasa dan hukum salat. Kalau puasa di apa namanya di qadha karena ada hari yang kosong. Sedangkan salat tidak ada hari yang kosong sehingga tidak di qadha. Jadi kita lanjutkan. Allah ta'ala. Allah berfirman, "La taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu janganlah kamu mendekati salat ya ini bahasa Al-Qur'anul Karim melarang jangan mendekati salat bukan hanya sekedar uh, bukan dilarang salat yang mendekati salat aja ini seperti semisal perkataan Allah wala taqrabuz zina jangan mendekati zina. Ini ablag fil Ini lebih dalam makna larangannya. Ya, kalau dilarang berzina berarti sebab-sebab yang membuat kita berzina itu harus dijauhi. Demikian juga dengan wala taqrabus salata wa antum sukara. Jangan dekati salat. Mendekati tidak boleh dalam keadaan mabuk. Artinya apa? Jangan sampai Jangan sampai mabuk. Kalau kalian mau salat, jangan mabuk. Bi kalau mabuk jangan salat. Pilih yang mana? Ya, pada salat dia mabuk, Pak katanya. <laughs> ya berat salat itu. Jadi kalau gitu saya pilih mabuk aja. Nauzubillah. Jadi jangan mabuk. Eh jangan salat kalau mabuk. Oleh sebab itu jangan mabuk supaya bisa salat. Karena salat itu bagi orang beriman seperti kata tadi jua juilat qurratu aini fi salat qurratu aini fis salat sejuknya pandangan mataku ada pada salat ala bi zikrillah tatma'innul qulub ingat dengan zikrullah hati itu tenteram makanya subhanallah tuan-tuan akan dapatkan ketika kita sudah menjadikan salat itu sebagai kebutuhan pokok maka ketenteraman kita dapatkan. Tentram hati itu dengan salat. Solan. Tapi kalau tidak dapat, nek kita jadikan salat sebagai tuan, ketenteraman itu tidak dapat. Alhamdulillahillazi hadana li hada. Wa kunna linahtadiya law la an hadanallah. Ma'asyarul kiram dirahmati Allah Subhanahu wa taala, la taqrabus sana wa antum sukara. Jangan kalian jangan kalian dekati salat dalam keadaan mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun. Sampai kalian sadar apa yang kalian ucapkan. Kalau sudah sadar, berarti tidak. Tidak mabuk lagi. Ya Kalau sudah sadar, tidak mabuk lagi. Nah, kalau sudah tidak mabuk, baru baru boleh mendekati mendekati salat. Nah. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taqtasilu. Dan jangan pula kalian mendekati salat. Berarti kan tempat salat, masjid tidak boleh didekati dalam keadaan junub. Illa abiri sabil. Kecuali dalam keadaan melintas. Artinya kecuali orang yang hanya sekedar melintas di masjid. Tidak berdiam di masjid. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Dua-duanya baik yang mabuk maupun yang junub tidak boleh mendekati salat. Ya mabu, berarti tidak boleh ke mas, ke masjid. Karena kalaupun dia tidak salat, yang lain pun terganggu olehnya. Ya kan? Malah kalau dia bercakap tidak tidak sadar, tak apa, apa yang disebutnya menyeracau dia kan kita tidak terganggu orang sah salat. Nah, fakalah bahu ahli ilmi berkata Imam Ash-Shafi'i rahimahullah sebagian ulama ahlul ilmi berkata nazalat hadhihi al-ayat qabla tahrimil khamr ayat ini turun sebelum diharamkannya khamar sebelum diharamkannya khamar kan khamar itu kan uh, turunnya beransur haramnya khamar itu beransur Pertama ia salunaka anil khamri wal maysir qul fehuma ithmun kabir wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima Pertama mereka mulai bertanya-tanya sebab fitrah yang bersih yang suci akan risih dengan yang namanya mabuk itu apalagi sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala Karena salat itu memerlukan kekhusyuan. Salat itu memerlukan perasaan. Salat itu memerlukan fokus pikiran. Ini orang mabuk. Untuk makannya tidak fokus dia buat ya. Ya, tidak bisa dia membedakan mana yang bersih, mana yang yang kotor, mana yang keji, mana yang terpuji. Dia tidak paham. Padahal kita dalam salat mesti memuji. Nanti dia nak memuji ternyata mencaci. Alhamdulillah Maka mulai bertanya para sahabat, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka bertanya-tanya kepadamu tentang khamar dan bertaruh atau taruhan. Taruhan juga. Ya. Karena taruhan itu selalu berakhir dengan perselisihan, perseteruan, hasad dengki dan tidak jarang menumpahkan darah di antara mereka di masa jahiliyah dulu. Ya kalah bertaruh pacuan kuda, mulai perang mereka. Ya, awalnya perang mulut, habis itu perang nah, ha, perang pedang. Nasehatullah Alaihi Wasallam. Maka mereka bertanya-tanya, ini secara fitrah tidak sehat. Maka Allah katakan, Qul fihi ma ismun kebir. Pada keduanya terdapat dosa besar. Wa mana fi ulinas? Tapi di samping itu banyak pula manfaat bagi orang lain. Nah itu. Ya khamar kan banyak manfaatnya. Apa contohnya, Pak? Hah? Menaikkan pajak. <laughs> Itu di zaman pajak kan kita sekarang mau dipajak semua. Ustaz pun mau di dipajak juga. Nah, Kiki dipajak, pesantren mau dipajak. Pokoknya tidak ada lagi nanti bernapas pun di pajak. Ini sudah kehabisan ya. Kehabisan cara untuk meningkatkan ekonomi. Ya sebenarnya kalau sebenarnya sangat mudah menaikkan taraf ekonomi itu sangat mudah. Cuma tentu saja yang tidak mau. Kerumusnya Allah sudah kasihkan. Walau anna ahlal qura amanu wa taqawla fatahna alihim barakati minas sama'i wal penduduk negeri-negeri itu beriman dan bertakwa. Pasti kami buka kekebergahan dari apa yang turun dari langit dan yang tumbuh dari bumi. Kalau nak contoh konkret ada banyak orang-orang yang menjadikan iman sebagai dasarnya, Allah bukakan. Allah naikkan dan seterusnya. Subhanallah, si boleh diamati di mana pun negeri yang diduduki atau dia penduduk yang penduduknya yang muslim-muslim relatif, bukan relatif, faktanya lebih banyak kekayaan alamnya dari negeri yang dihuni yang orang bukan bukan beriman muslim Tentu tuan lihatlah coba pelajari ya misalnya di selatan Thailand kaya kan selatan Filipina kaya kan selatan Indo Indo <gayalah> Indonesia semuanya kaya raya betul kan Indonesia ni kaya raya, tapi rakyatnya yang miskin. Serius ya? Eh? Indonesia kaya raya. Ya, nanam ubi aja lemparnya untuk tumbuh. Apa aja tumbuh. Ya kan? Di atas minyak, di bawah minyak. Tapi rakyatnya susah beli minyak. Harus <laughs> ngantri beli minyak. Betul ya sih? Eh? Jadi barakannya tidak ada. Makanya akhirnya buat rumus ekonomi macam mana pun tetap saja Allah tidak mau berkah Akhirnya apa? Banyak tapi dinikmati oleh orang-orang yang bukan kita. Bukan kita. Dinikmati oleh orang luar, bukan orang yang kita. Apa sebab? Karena kita tidak yakin dengan dan beriman dan bertakwa. Ya. Dikiranya kalau ikut Aturan Allah miskin kita. Ya. Miskin pun tapi Masya Allah iman kokoh ya. Tidak terasa miskin. Kaya pun tapi tidak beriman terasa miskin. Mana yang bagus Pak Edi? Kaya terasa kaya daripada miskin tak merasa kaya. Ah Alhamdulillah. Jadi kita kaya cuma tidak pernah merasakan <laughs> kaya itu. Ya kaya tapi terasanya miskin. Miskin. semoga semakin mengaji indaknya semakin banyak insan-insan yang beriman dan bertakwa itu sehingga suatu saat nanti kita lihat bukti bahwa Allah menepati janji. Ya lihat aja negeri-negeri yang masyaallah menjadikan Islam sebagai dasar negaranya, menjadikan Al-Qur'an sunnah sebagai dasar hukumnya, Allah bukakan. Ya Allah bukakan. Ah, ha, ni Brunei katanya Masya Allah ya. Baru pengumuman kemarin dari rajanya menerapkan syariat Islam langsung ditemukan cadangan gas bumi. Gas gas bumi namanya gas alam. Gas eh gas bumi gas alam sama ya. Nah. yang terbesar pula kabarnya di dunia. Bisa bertahan lebih dari 70 tahun diproduksi besar-besaran, 70 tahun enggak habis. Hah, Mau tak segera muka ke Muslimin semua. Ekonomi itu sebenarnya mohon maaf, ekonomi itu kan urusan kita sebenarnya. Jadi kalau kita berusaha menaikkan ekonomi tak nak naik. Kita kan disuruh menaikkan iman dan taqwa. Insya Allah ekonomi itu naik sendiri. Kau Muslimin semua di dirahmati Allah. Makanya Nabi ketika berdakwah dulu, dia berdakwah, subhanallah. Dia apalagi masalah ketika di Mekah. Dia tak membicarakan ekonomi. Ekonomi dipegang orang kafir semua tidak ada. Ini bicara benarkan dulu akidahmu, bersihkan tauhidmu. Dan bersih tauhid nanti beramal itu mudah, menyenangkan dan suatu saat Allah akan berikan. Ayatnya melimpah kan? Melimpah. Allah berikan kekayaan di Jazirah Arab. Allah mustaan. Mau kan? Nah, beriman dan bertakwa. Ya, tidak usah pakai kejar pajak lagi. Ya pajak itu tidak pernah tidak pernah membuat kesejahteraan. Buktinya belum lagi ada undang-undangnya tuntun dari so undang-undang apa? pajak buktinya tidak menenteramkan. tidak menenteramkan. Akhirnya pemerintah pun dengan rakyatnya saling hujat, saling hujat. Yang pemerintah menghujat yang tidak taat pajak didenda. Yang rakyat menghujat sikit-sikit pajak, sikit-sikit pajak. Oleh sebab itu hindari hal yang menyebabkan per, selisihan itu. Kalau perlu pajak itu di Ya bukan apa yang hapus. Pemerintah bukan kita, kita tidak bisa. Ya kita usulkan aja ya, Pak ya. Hapus pajak berdayakan instrumen-instrumen wakaf, hibah, sedekah dan seterusnya. Insyaallah lebih barakah. Insyaallah ya. Ya, kalau nak contoh banyak contohnya. Saya mau tunjukkan contohnya. Kalau misalnya tuan-tuan sampai sehari hari ini dia Masjidil Haram, Masjid Nabawi ada kata infaknya. Hah? Enggak ada ya? Alhamdulillah. Kau sempat di Indonesia mungkin. Eh kalau saat ini ya sempat di Indonesia. Masjid Haram banyak kota infaknya. Hah? Fasle, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berada kota infaknya. Atau hari Jumat imam sedang khutbah Allah. Mustahil. Jadi kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Tapi itu banyak pula yang benci kan Banyak pula umat Islam yang nak merongrong dan sebagainya Maklumlah Yang hasad itu tak pernah habis Allah mustahil Semoga Allah berikan hidayah Kau muslimin dan muslimat Allah rahmati Allah SWT Jadi eh, Apa namanya Judi pertaruhan itu tidak mas apa namanya memang manfaatnya banyak bagi manusia wa mana fiulinas banyak manfaat bagi manusia walakin wa ismuhuma akbaru min nafihima jadi manfaatnya petani dapat kerja buru tukang angkut dapat kerja sopir dapat kerja kan tukang perasnya dapat kerja tukang iklannya dapat kerja cuma iklan yang paling banyak gaji nampaknya ya kan iklannya paling banyak dapat gaji. Awak capek ngangkat-ngangkat sikit gajinya. Seharusnya terbalik ya sih. Kita itu yang paling senang kerjanya semakin tinggi gajinya. Itu juga ketidakadilan nombornya. Komus sehingga orang berlomba-lomba jadi tukang iklan. Nah, tukang iklan pandai gaya dikit, banyak gaji. Kalau gitu jadi penggaya semua. Tak <laughs> ada yang mau bekerja. Karena penggaya banyak duitnya banyak gayanya Allah mesti. Kau muslimin atau muslimah di rahmati Allah. Nah, jadi ini yang pertama turun ayat Yasaluna ka anil khamri wal maisir. Setelah itu turun pula ayat ini La taqrabu salat wa antum sukara. Jangan kalian dekati, jangan kalian dekati salat dalam keadaan mabuk. Dan mulai mereka mengurangi apa namanya eh, waktu-waktu menjelang salat mereka tidak ini lagi tidak terbiasa karena ini kan candu seakhirnya baru turun ayat yang nama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rejizum min amali syaitan bajetan ibu nah mendengar ayat itu subhanallah ini yang lihat kaum muslimin kalau iman yang berbicara subhanallah kata Anas radhiyallahu ta'ala anhum bicharakan mereka yang sedang di tangan ini khamar itu mendengar perintah atau mendengar sudah diharamkan khamar mereka buang bukan hanya menumpahkan tapi dipecahkan tempatnya ya kalau hanya dibuang besok diisi lagi <laughs> ya besok di Isi lagi. Jadi sampai jalan-jalan Madinah, berarti masih banyak rupanya ya waktu itu, jalan-jalan Madinah banjir oleh khamar yang diserakkan. Jadi mereka memecahkan tempatnya. Yang disimpan di gantong-gantong dipecahkan, yang disimpan di gerbah-gerbahnya di dibuang karena Allah sudah haramkan. Inilah iman kaum muslimin dan ini banyak contohnya dalam sunnah, dalam hadis-hadis Nabi. Seperti seseorang yang Nabi lihat cincin emas di kaki eh di cincin masa di kaki di jarinya Nabi ambil apa ini katanya apa ini katanya lalu Nabi ambil dan buang kalau sempat Ustaz lakukan ke antum kayak gitu ya Hah? walaupun dah 20 tahun ngaji <guluh> pokoknya langsung mundurkan diri saya takkan ngaji lagi masa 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 dan masak rupanya belum masak. Nah, akhirnya belum masak rupanya. Tapi Nabi, Nabi SAW ambil dan buang. Setelah Nabi pergi, yang lain tentu mengatakan, kan kamu kan dilarang makainya. Kan cuma dilarang, makainya sekarang ambil, dibeli, eh, apa, dijual, atau di dikasih isteri lah, jangan simpan, Pak. Kasih istri, Pak. Kasih istri kasih atau yang kalau istri dah dan tak ada lagi tempat untuk makainya kasih sama yang yang lain katanya wallahi la akhudhu shay'an tarahahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ini demi Allah saya tidak akan ambil sesuatu yang dibuang oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kalau masih diambil lagi ingat lagi masa-masa itu ya Pak ya tengok je ya. akhirnya coba-coba kan masih hebat nampaknya akhirnya di depan nabi tak dipakai di rumah dia dipakai Maka jadi tidak buang, buang, buang. Jadi itu kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah SWT. Sama ketika mereka dibaikot oleh Nabi SAW. Ka' bin Malik, Hilal bin Umayyah dan tiga orang itu. Ketika dibaikot, satu bulan tak boleh orang Madinah bercakap dengannya. Sampai keluarga sendiri, adik kandung, kakaknya tak boleh bicara dengannya. Mereka tidak berubah. Inilah cinta muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Iman itu mengkokoh ke muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Jadi kita turun ayat haram dah mereka buang semuanya semua keterkaitan dengannya. Jadi kalau ibarat sekarangnya langsung resign, langsung resign langsung. Tidak ada cerita. Ah, tunggu dulu nabung dulu sampai 40 tahun habis itu baru taubatnya. Baru 4 tahun sudah tertutup pintu taubat. Paham ya? Tutup pintu taubat. Dah terbit matahari di di barat. Allah mustahil. Kau muslimin dan muslimah di rahmati Allah. Jadi tak ada cerita tunggu bagi mereka. Padahal Al-Quranu Nah, Al-Quranul Karim menunjukkan kata Imam Syafi'i rahimah wallahu alam, Allah yang lebih tahu, ala alla salata sakran. Tidak boleh salat orang yang sedang mabuk hatta ya lama mayakun sampai dia siuman kembali, sampai dia waras kembali, tahu apa yang dia ucapkan. Iz bada abinahihi anis salat, karena Allah memulai larangannya dari salat. Jadi dilarang salat. Subhanallah. Kalau kita dilarang salat dan mabuk sekarang biarin ajalah kalian ajalah salat dulu. Abang kan belum bisa. gitu kan. Justru senang dia dilarang salat ya makanya khitab ini bagi orang-orang beriman memang orang-orang beriman nah wa zakara ma'ahul junub dan Allah sebut pula dalam ayat tadi bersama orang mabuk orang yang junub falam yahtalif ahlul ilmi alla salata li junubin hatta yatadhahhar maka tidak ada perselisihan di antara ulama' Ahlul'in tidak ada perbedaan pendapat Bahawa tidak boleh Salat orang yang sedang Junub atau tidak ada Salat bagi orang yang Junub, andainya dia salat Sama dengan tidak salat, bahkan dihitung bro, Dosa Hatta yatatahar Sebelum dia ber, Bersuci Kau muslimin dan muslimah Jadi dalil Quran menjelaskan Tidak boleh Salat orang yang mabuk dan tidak boleh solat orang yang junub. 6. Nah, berarti tidak boleh solat dalam keadaan junub, tak boleh solat dalam keadaan dan bahasanya jangan dekat Dekat. Ya, yeah, jangan dekat dekat. 6. Nah, <tuh> Wa in kana nahyu as-sakran an as-salati qabla tahrim al-khamr. Sekalipun larangan orang mabuk solat, larangan solat bagi orang mabuk qabla tahrimil khamar kan sebelum diharamkannya khamar tadi Fa, maka imam syafi'i kata bahwa huwa hina hurrimal khamru aw la ayyakuna manhiyan di saat belum diharamkan sudah dilarang salat apalagi setelah di diharamkan tentu lebih dilarang. lebih dilarang lagi yang masih halal pun kan kalau belum haram kan halal kan Selama belum ada dalilnya yang mengharamkan maka halal. Al-aslu fil asya'i al-ibahah. Hukum asalnya segala sesuatu masalah duniawi ini adalah boleh selama tidak ada dalil yang mengharamkannya. Illa madad dalal dalil ala hurmatih. Selama tidak ada dalil yang mengharamkannya. Maka dalam masalah dunia jangan tanya apa dalil yang mengharamkan? Eh yang menghalalkan. Ya, jangan tanya apa dalil yang menghalalkan karena hukum asalnya halal. Jadi kalau ketemu nanti apapun ikan jangan tanya mana dalil yang menghalalkannya Ustaz. Ya ketemu kan sepat. Minta pula hadis tentang halalnya ikan sepat. Tak ada rocha. ya, ada. Jelas? Tak ada Karena hukum asalnya halal. Hukum asalnya halal. Jelas? Terus kenapa tuan-tuan haramkan rokok? Kan tak ada dalil yang mengharamkannya. Inna rokok haram. tak ada kan? kalau anda hadis tidak ada. Hah? Apa bunyinya? Membunuh. Oh iya, rokok dapat membunuhmu. Oh, berarti kalau membunuh berarti haram. Karena Allah katakan wala taqtulu ampusakum. Jangan kalian membunuh diri kalian. Oh ternyata rokok bunuh diri ya. Tapi saya sehat-sehat aja pak. Ah, ha, tu si bulan tak merokok, gemuk dia. Saya kan performa badan saya bagus ini, gara-gara merokok. Itulah subhanahu itu syaitan. Subuh dari syaitan. Bukti nya doktor juga suruh merokok katanya. Doktor suruh merokok, karena dokternya merokok Ya. Allah mesti. Semoga Allah berikan afian. Kau muslimin memfahami, hina hurim al khamru ketika diharamkan tentu lebih lebih kuat larangannya untuk sah salat. Dia yang halal saja, tidak boleh dia mengikati salat. Apalagi yang gara-gara yang haram. Nah, maka Imam Syafi'i mengatakan, 'aula ayyakuna manhiyan'. Ini lebih lebih patut untuk dilarang. Bi'annahu asmin wajhain, kerana kalau dia salat, dia durhaka dari dua jalan, dari dua arah, dari dua aspek. Ahaduhuma aspek pertama ayusalliya fil halillati huwa fiha manhiyun. Dia salat dalam keadaan yang keadaan itu dilarang dia salat. Lalu dia salat juga berarti melanggar larangan Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu dilarang salat dan kan mabuk. Salat juga durhaka apa enggak? Tapi kan salat bagus katanya. Salat bah? Bagus. Iya, salat itu bagus, tapi di saat dilarang? Hah? Ya enggak boleh makan bagus tak? Bagus kan? Tapi di saat dilarang, ya tak boleh. Kapan dilarangnya? Ah, oh, sedang puasa ya, atau sedang khutbah. Ia <laughs> ya, sedang khutbah mana? Bawa goreng kan, masya Allah. Bagus khutbahnya hari ini. Tak boleh, tak, nah? Dah? tak boleh. Bercakap aja tak boleh, apalagi makan. Jadi kalau muslimin, kalau Muslim, apalagi khutbah bulan puasa. <laughs> Jadi <laughs> eh, kalau khatib nanti nampak orang sedang makan, sedang khutbah tu wajib di jadi ingatkan wajib tegur. Naam. Eh apalagi di bulan puasa. Kau muslimin nama sima di rahmati Allah. Jadi sisi ini dia durhaka. Dilarang dilarang salat dalam keadaan mah mah salat juga dia. Berarti dia durhaka. Yang kedua wal akharu al khamr. Yang kedua dia dilarang minum khamar, minum pula dia menjelang salat. Ini kadang-kadang kan, -kadang, ya? ya, nanti kalau sedang sadar kan wajib solat lebih baik, lebih mabuk sehingga tak boleh salat. Mana tahu dia baca ayat yang kedua tadi kan, ayat jangan dekati solat dalam keadaan ma mabuk. Ah ha, kalau gitu pas nanti mahu solat dia ma mabuk supaya tak wajib salat. Kata Imam Syafi'i itu dulu sebelum sebelum diharamkan hambar. Kalau sekarang sudah ni haramkan maka lebih dilarang lagi karena dia durhaka dari dua sisi sisi pertama minuh pada minuh khamar dilarang yang kedua salat dalam keadaan mabuk dan itu dilarang was salatu qaulun wa amalun wa imsak padahal salat itu kata Imam Asy-Syafi'i kenapa dilarang orang mabuk karena salat itu qaulun kan aqwalun wa af'alun ya yes, kan qaulun wa amalun perkataan dan amal wa imsakun dan menahan dan mana menahan apa yang ditahan ha ditahan berbicara. ditahan makan dan minum ya tak jadi banyak yang ditahan kaum muslimin menahan jangan sampai berhadas boleh tahan ha tak boleh. Kalau ada yang hajat mau keluar, tak boleh ditahan. Enam. Dan juga hajat mau masuk pun, hajat mau masuk, lapar. Kelaparan, kelaparan mau sholat, juga dibolehkan seseorang tidak berjamaah. Karena kelah, kelaparan. Dia mungkin sejak dua hari tidak makan. Orang dah komat. Ha, gimana? Kamu sholat dulu ya. Nanti habis sholat baru Makan antum enak aja antum baru makan tadi sebelum qomat. <laughs> ini dia dua hari datang orang misalnya ada ke masjid ini, orang mau salat kan. Pak saya ada dua hari tidak makan katanya. Salat dulu. Gimana? Hah? Gimana? Suruh salat dulu. Nanti bikin kerjaan tuh setelah itu mabuk dia kan. <laughs> Muntah-muntah di masjidnya kita bakar kerja. Suruh dia makan dulu kalau perlu, kalau mau ber apa juga tunggu dia sah tunggu dia sah salat apalagi cuma lima orang cuma sepakat aja lah kita makanlah dulu gitu ikut nama dia makan dulu nah, dan seperti ini tidak boleh makan eh tidak boleh salat kasih dia makan dulu nah kan ada dua hari tidak tidak makan tapi kalau dia sarapan tadi terlambat pak katanya kan jam 10 sekarang mau salat zuhur aman baru jam 10 sarapan mau makan lagi saat itu tidak Baik, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Jadi, wassalatu qaulun wa amalun imsak. Salat itu perkataan, aqwalun. Kemudian dan amal wa a'malun muftatahatun bit wa muhtatamatun bit Itu definisi salat. Salat itu adalah perkataan, perbuatan yang dimulai dengan tak takbir dan disudahi dengan salam. Dan di dalamnya ada larangan-larangan, tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh tidur. Tidur kan tak boleh juga. Bicara, Bicara juga tak boleh. Nah, wa imsakun. Nah, fa iza lam yaqil al qaula wal amal wal imsak bila orang ini tidak paham apa yang dikatakan, tidak paham apa yang dilakukan, tidak paham apa yang mau ditahan. Ya kan orang mabuk, suruh dia nahan bicara bisa? Hah? Justru ketika antum suruh dia nahan tambah banyak bercakapnya nanti. Tambah banyak cakapnya. Eh, hey, jangan bicara katanya. Kalian mau apa kalian saja mau bicara gimana? <tambah> kalian ini kemarin bicara terus sekarang kok tidak bicara? Dah bisu kalian semua katanya. <tambah> banyak bicara ceramah pula dia depan gitu nanti. Akhirnya pergi dia ke imam diambilnya mikrofon. Eh saya jadi imam katanya. Allah <tambah> mustahil. Jadi oleh sebab itu dia enggak paham apa yang dikatakan, apa yang dibuat dan apa yang mau ditahan. 6. Falam yati bis salati kama umir. Yang seperti ini tidak mungkin salat seperti yang diperintahkan. Fala tujzi anhu sehingga salatnya tidak sah. Wa alaihi idza afaq Dan dia bila sudah sadar mesti mesti mengkada salatnya. Ya, kalau dia sudah sadar mesti mengkhabar salatnya. Nah, sekarang, kok beda dengan orang yang apa tadi? Orang yang pingsan. Orang pingsan kan tak wajib meng, tak wajib mengkhabar. Kok dibedakan? Imam Syafi'i mengatakan, wa yufarikul maglubu ala aqlihi bi amrillahi ladi la hilatalau fihi sakran. Berbeda orang yang hilang akalnya karena perintah Allah. Artinya Allah sendiri yang melakukannya. Pusing, ma bukan mabuk ya, bukan dia yang melakukannya. Tiba-tiba seseorang pingsan tanpa campur tangannya sendiri. Hanya dari Allah Subhanahu wa taala la lahu bukan karena alasan yang dia buat-buat tidak. Ya, ada orang yang sengaja aku pingsan kan ada kan? Enggak ada ya. Tiba-tiba dia pingsan, tiba-tiba dia jatuh. Berbeda dengan orang yang mabuk. Apa bedanya? li'annahu adkhalaha adkhala nafsuhu bis syukr karena orang mabuk dia sendiri yang membuat dia mabuk kan dia sendiri yang minum ya dia apa nama carikan uangnya habis itu dia pergi beli habis itu dia buka ya kan dibukanya habis itu dia tuangkan habis itu bismillah eh. Bagi bismillah juga kayaknya enggak memang enggak mau makanya orang coba lihat ya subhanallah merokok tuh jarang orang baca bismillah dia tidak tidak muafak untuk baca bis. Misalnya, kan tidak tidak berakar. No. orang dengan apa akan merokok. Bismillah. Tidak. Eh, rasanya ya, telan. Saya dah lama bulan tidak berskawan sama orang merokok ya. Ya sila jarang semua dengan orang merokok ni. Dulu ya, semasa masa dulu kan kita kan tak tahu dulu. Kata awak pulang belikan untuk kawan. Kan? Masih ingat tu pas juara ni MTQ provinsi kan pulang apa hadiah untuk kawan kawannya yang bisa dibagi ramai-ramai kan akhirnya beli rokok dua slok ya Allah astagfirullah <tik> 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 itu kan sembunyi-sembunyi itu dosa dosa sama Allah dosa sama pondok ini karena permintaan kawan usulannya apa hadiahnya bisa tuh makan di apa nikmati sama-sama ya, itu boleh kacang boleh minuman tapi ndak ndak kampung ya <tik> minum mana biasa habis tu bawa ke tepi ke sungai Kampar tu lau malam-malam malam, kan lalawi kan Asitulah melokok, merokok belajar semuanya untung tak sampai suka untung tak sampai suka hisapan pertama pusing hisapan kedua puyang yang ketiga sakit kepala alhamdulillah ditolak tiga mencuri-curi tapi jangan kasih tahu orang dah eh, dah terlanjur diumumkan itu dulu dulu dah lama sekali tahun 89. Eh enggak 8 eh, 90 atau 89 itu. Enggak apa waktu bilang jahil ya. Bukan. Bah. <laughs> Jadi kaum muslim karena enggak tahu dulu apa pasalnya. <laughs> karena waktu itu kan Buya kan suka sekali diberi rokok. Cuman kita dilarang waktu itu memang dilarang itu. Kalau untuk beliau enggak dilarang untuk kita dilarang akhirnya curi-curi. Kan tak serius melarangnya kan dah. Tak, tak serius melarangnya. Kalian masih kecil kan. Awak dah merasa besar kan. Sudah remaja umur 16 tahun kan dah merasa besar gitu kan. Akhirnya curi-curi. Mana tahu nanti ketahuan tak dihukum kan. Alhamdulillah sampai sekarang tak ketahuan. Sekarang baru saya buka ni. Astagfirullah. Ya mohon maaf ya kepada. Terima kepada Allah SWT. Dan kepada pondok saya mohon. Dimaafkan. Ya gara-gara kawan tadi lah. Dia minta hadiah. Awak dapat hadiah kan? itu syukuran namanya. So, syukurannya. Itulah kalau tanpa ilmu syukurannya begitulah. Makanya kita juga harus paham makna syukuran dan berilmu tentang syukuran. Supaya nanti tidak jadi kufuran jadinya. Allah Mustahil. Jadi harus belajar apa yang dicintai Allah dari kita. Ya kita kan hanya tahunya dicintai oleh masa eh, oleh kawan-kawan, bukan karena dicintai Allah Subhanahu wa taala. Ya waktu itu karena enggak paham dikira mengasi orang rokok menyenangkan manusia, menyenangkan itu ibadah. Akhirnya itu lagi kan menyenangkan orang itu iba, ibadah, ibadah aja kok dilarang. Gitu aja kok repot. Tapi kaum muslimin dan muslimat, duna maghlubin ala bil arid. Berbeda dengan orang yang hilang akalnya karena sebab bukan dari dia sendiri. Alladzi lam yajtalibhu yang tidak dia sendiri yang datangkan ala nafsi kepada dirinya. Fayakuna asyan bijtilabihi sehingga dengan dengan melakukan sebab itu dia jadi berdoa berbuat maksiat. Oleh sebab itu Allah bedakan antara yang mabuk dengan yang pingsan. Yang pingsan tak wajib mengqadha salatnya sedangkan yang mabuk mesti mengqadha salatnya. Wallahu taala alam. Orang kali sampai di sini. Masih tambah lagi sih. Hah? Nah, banyak lagi. Masih banyak contoh. Nah. Hah? Baik, sekarang kalau kita terus kata panjang, Pak. Iya. Mau setengah jam lebih? Kita cukup aja lah, hah? kayaknya enggan kayaknya. Time. Kalau ada pertanyaan dengan yang masalah ini, silakan. Sekali-sekali kita tidak buka pertanyaan. Eh, berkiraan dengan ini. Time, silakan. Tapi jangan sulit. Eh, karena jarang kita buka pertanyaan. Iya. Nah. Yeah. Mhm. Mm iya. Jadi subuh mabuknya. Ah, terus sadarnya subuh besok. Pagi. Jam berapa? Dia ya, di waktu itu dia salat. Hmm. Di waktu dia salat enam. Ya, pertama ya dia kan dilarang salat tadi. Maka kalau ada orang mabuk, ya berhak kita untuk nyuruhnya keluar. Karena dilarang mendekat salat. Karena yang mabuk dilarang masuk masjid. Karena dia dilarang mendekati mendekati salat. Karena kalau dia sendiri tak sah, nanti mengganggu yang yang lain. Sama orang gila. Orang yang mengganggu ya, kan ada sebagian yang hilang akalnya tapi tidak tidak mengganggu gitu. Ada kalau begitu dan dia kadang bersih pula daripada yang sehat kadang. kadang. Ya, itu, lain hal. Ini <tid> ha? Awali. Oh, wali. Wali. Uh, Subhanallah. <tid> Antum ada-ada aja. <tid> wali sehat. Ya. Gimana wali sehat? Kalau wali sehat bagus, tapi wali wali gila mana ada? Nah. Kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu taala. Ya. Eh jangan dibawa pula ke atas mimbar dia. Wali. Wali apa namanya? Wali majzum. Ah, majzum. Naam. Kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu taala. Yang suruh khutbah nanti kan, ah, sebagai karamat. Jadi intinya orang yang mabuk dan lalu dia belum sadar Sampai keluar waktu. Di waktu itu dia mengkodok salatnya. Karena kodok itu memang setelah habis waktu waktu memang. Kalau masih belum habis waktu, tidak kodok namanya. Ada. Jelas? Jadi baru dia makan kodok karena keluar waktunya. Maka di saat dia sadar, dia mesti salat. nah Enam. Mm -mm. Mm -hmm. Ya. mau? Enggak. Mana ada oh, terpikir oleh orang ya? Kan Allah bilang sendiri itu, mana fi wa ithmuhuma akbaru nafsi uh, Dosanya lebih besar dari man manfaatnya berarti berdosa apa enggak? ya berdosa jadi jadi sopirnya berdosa jadi tukang angkatnya berdosa jadi tukang perasnya berdosa jadi petani yang memang kalau tujuannya untuk khamar berdosa tapi kalau dia bukan untuk khamar dia tidak berdosa nah, dibeli orang daripadanya dan dia tidak tahu itu untuk khamar juga tidak berdosa nanti tidak ada pula yang tanam anggur nanti tidak ada yang mau tanam kurma kan nah. Jadi semua yang berdosa termasuk tulisnya berdosa, penarik pajaknya berdosa yang iklannya ah, ini lebih berdosa pula orang kali. Belagi iklannya. Kadang ban tapi wanita tidak berbaju situ. Berarti itu dipijak-pijak nampaknya kayaknya. Iklan ban ya kan? Atau iklan aki Perempuan juga kan? Berarti bahaya memang perempuan ini. Air aki, air keras. Maka hati-hati semua nusa. Antu suruh jangan beli aki itu sebenarnya itu. Kalau orang waras kan ya. Ini berarti air ke keras berbahaya nanti. Jangan deh. Di, <laughs> jangan dikonsumsi. Haah. Sama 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 nah. Cuma rokok kan khilaf, Pak. <laughs> <laughs> khilaf Eh kalau apa dulu kalau ulama di Arab Saudi memang dari awal dulu sudah hampir sepakat lah ya tapi kibar ulamanya sepakat mengatakan rokok itu haram gitu kalau di Mesir memang lambat baru keluar patwa haramnya kalau saya tidak salah baru sekitar tahun 2004 baru majelis ulama Mesir mengharamkan rokok rupanya setelah ditengok-tengok rupanya Di anggota majlis ulama' sebelumnya 75% perokok berat Jadi tidak keluar-keluar patuah rokok Haram itu Tapi setelah lama Apa namanya Kesadaran semakin meningkat Banyak ustaz yang meninggalkan roh, rokok Baru keluar patuah haramnya Akhirnya di Indonesia kan banyak Yang tamat-tamat dari Mesir kan Ulama'-ulama' kita Akhirnya berniat pula mui untuk mengharamkan hah, rokok. Tapi masih banyak penentangnya. Mungkin masih 75%. Mungkin, mungkin. <tik> Atau setidaknya masih menghormati roh, rokok. Gitu. Jadi ada pengaruhnya juga. Jadi kalau kita termasuk penikmatnya, kadang-kadang susah untuk mempatuakan itu. Oleh sebab itu, kalau antum berniat jadi ulama, dari awal tinggalkan tinggalkan rokok. Untung, untunglah, eh, untunglah. Kalau sempat dapat nikmatnya dulu, kah gimana, pak ya? Ya awalnya awak belikan besok minta di belikan kita. Allah mesti kan pria punya selera. Kan itu iklannya luar biasa. Pria punya selera. Ia ya, waktu itu kalau tidak merokok waktu itu dianggap santriwati. Iya, <laughs> di luar maksudnya di pondok memang tak boleh, Pak, diboleh. Alhamdulillah. Aturan pondok tak boleh. Cuma kita dibuat pemahaman image. Pokoknya selesai pondok nanti mesti mesti merokok. Kalau tidak, bukan pria punya selera. Allah Tertipu lah kita. Untunglah kita ngaji, Pak, ya. Sehingga itu iklan menipu rupanya. Iklan yang menipu.

Mau mandi di pesawat? Iya. Kalau, kan ya. eh, mm. ya, ya, kalau sampai di tempat? ya? Kalau sampai di tempat, lewat, lewat kita waktu, nggak antum masih tayamum. Karena hukumnya tidak mendapatkan air. air. Sebab so, kalau atau mandi, saya ember aja mandi situ berbahaya deh. Walaupun ada air, air ada itu. Kalau untuk mandi bisa itu sebenarnya. Insya Allah satu apa, satu sok bisa itu kan. Minta aqua sama perugari dua botol yang besar itu kan. Ada tuh. Tapi untuk apa Pak? Untuk mandinya. Tidak bakal dikasih. Sebab <laughs> so, kalau sempat dikasih satu orang, sempat tiga orang yang junub aja sepesawat tuh <laughs> Bahaya. Nah. Kan tidak kan boleh kan? Nah, hukumnya di sini menghormati waktu didahulukan. Jadi karena salat di luar waktu itu pada asalnya dosa besar. Salat di akhir waktu itu dosa besar. Makanya kalau junub di pesawat misalnya, maka kita hukumnya orang yang tidak bisa mendapatkan air atau tidak bisa menggunakan air. Karena dua macam yang boleh ketentuan tidak mendapatkan air atau dilarang menggunakan air. Jelas? Tapi uduk kan boleh Ustaz katanya. Kan uduk kan? Boleh. Kalau ikut aturannya sebenarnya tak boleh juga uduk orang itu. Apalagi orang Indonesia. Uduknya satu bak. Ya kan orang Indonesia kan uduknya satu. Satu bak. Makanya kalau di hotel di Makkah, Madinah itu, kalau jemaah aja Indonesia siap-siap aja tekor air terus. Gitu. Orang lain kalau jawa Afrika kadang sekali isi dah selesai sampai selesai haji. Gitu. Indonesia tiap hari <laughs> ngangkut air itu. Semua dikenal orang Indonesia ni seperti ikan katanya. Seperti ikan. Ya daerah kepulauan saya bilang memang. Jadi orang lain air tak habis-habis. Dia itu setiap hari ngisi air gitu. Jadi banyak rugi orang di air kalau <laughs> Jadi itu lihat sendiri wuduknya aja. Iya, wuduknya saja seperti mandinya orang Arab tuh. Awak mandi, berarti sama dengan empat kali mandi orang Sementara. orang lain. Iya, kan gitu Iya. Mazi Dan biasanya juga Itu akan buang hajat air kecil kan Setelah itu Jadi dibersihkan Pakaiannya kalau apa diganti Kemudian dibersihkan eh, Tempat yang keluarnya Yang dari najis Bisa dengan Kalau tidak dengan air kan dengan Dengan tisu Nah tidak cukup dengan tisu kan ada apa istilahnya eh, cairan-cairan yang bisa membersihkan dan sebagainya. Tapi kan si Abdulnya dengan eh, air. Kan ada air kalau untuk bersuci kan ada. Nah, dibersihkan dari najis. Sekalipun, kalau tapi kalau seandainya tidak ada najisnya, hanya mani kan tidak najis. Alal asah tidak najis, maka boleh dipakai untuk sholat. Tapi biasanya, wallahu alam, orang selepas mengeluarkan mani itu ada hajat buang air. Pada umumnya ya, ada hajat buang air. Nah, itu kan buang air juga bersihkan itu. Setelah itu baru tayam, tayam. Allah taala alam. Nah, nanti setelah sampai, ya setelah sampai, antum nak mandi, itu lebih diutamakan ya. Walaupun tadi salat, tidak perlu diulang lagi, karena sudah melakukan sesuai yang dibolehkan. Yang disyariatkan Allah taala alam. Tapi kalau seandainya kejadiannya salat Isya dan Maghrib misalnya antara Maghrib dengan Isya dan antum sampai insyaallah di setelah Isya maka antum tunggu saja sampai dulu habis itu mandi dan jadi jamak takhir. Ta Wallahu taala alam. Kalau subuh kan tak ada jamaknya. Oleh sebab itu salatlah dalam keadaan seperti itu karena hukumnya antum tidak bisa menggunakan air karena berbahaya bukan pada diri pada pesawatnya ya, pada pesawatnya kalau sempat tahu orang tu kita mandi ya saya langsung bunyi alarmnya itu <guluh> nah Allah mesti Wallahu taala alam banyak pertanyaan rupanya jadinya. Nah, kita tutup lah sampai di sini. Wallahu taala alam wa sallallahu wabarakatuh nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu ilaha illa anta wa atubu ilaik. رحمة الله وبركاته. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفت بهم الملائكه وذكرهم الله فيمن عنده اذا قوم دودب دي لست رمح الله من باشا ايت الله. dan sama-sama mempelajarinya kecuali turun kepada mereka as-sakinah ketenteraman dan kenyamanan wa umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang dari Allah subhanahu wa ta'ala wa haffad malaikah dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu wa zakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya di masyarakat atas. Mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis qudsi qumu maghfuran lakum silakan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian.